Leck mich doch am Arsch. Kann man da so en Haufen neischeißen? Ah, servus miteinanner. Hey, ich weiß net, ob mei Alte so en Haufen neigeschissen hat oder e kanadischer Wasserbüffel. Jedenfalls, da hängt e Plätzen drin, das kriegst du nicht mehr raus. Ich sag immer, dieses scheiß chinesische Essen. Kruzifix. Ah, blutige Maria. Ah, Scheiße, und das Scheißpapier is aa net wieder ganz da. Ja, siehst du's? Das Scheißpapier am Heizkörper. Guter Tipp, guter Lifehack. Is immer gut, wenn das Rosettl e bissl, ja, erwärmt wird. Jetzt, wo ich's grad sieh. Ah, Kruzifix. Seht ihr das? Das billige Discounterpapier. Kannst du hier. Kannst du en Holztisch damit abschmiegeln. Da, genau. Fix aber aa. Dieser alter Rosettenraspel, sag ich immer dazu. Stell dir mal vor, kennt ihr das, wenn ihr e bissl scharf gegessen habt und so? Euer Rosetten brennt eh schon wie die Sau. Alter. Und dann hast du so en nicht abwaschbaren. Das is, du wischst und schaust das Blattl an, und dann nimmst du das nächste Blattl und es wird einfach net weniger. Kruzifix aber aa. Da hat's so e klein Mist in Hand, Moment einmal. Irgendwo, genau. E Scheißhaus-Tab. Unwahrscheinlich. Das macht Duft und das tut gleich e bissl einwandfrei. So. Ah, leck mich doch. Alter, Kruzifix. Ah. Jürgen, was willst du von mir? Is es grad ganz, ganz schlecht. Ja, Notfall. Kannst du dir denken, oder? Ah, was? Na wirklich? Du alte Drecksau. Ja, warte mal schnell. Ah, jetzt hab ich ihn. Sackel Zement aber aa. So, Tab, Ding rein. So, Hermann, du, Hermann, bist du wieder da? Scheiße, verdammt! Ah! Cut, cut, cut! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott!